Narendra Modi ni sorkar kaisa bill tubukha. A bill Lok Sabha o pass wng thangkha, tabuk Rajya Sabha o pass wngnai. O bill jodi pass wng thangkhai, chini tongnani jaga tei tonglak, ADC hwnwi borok tei maniglak. 1 koti, 2 koti wanjwi jodi o Tripura phai hapaikhai, Maharaja bo chwng hai proja wng thanai, kuno rajprasad tonglak takhukrok. Bono banchirina bagwi se chwng tini neta rok oro ek juge Maharaj ki joy ho hinwi Maharaj no bwskang twiwi chwng chini hano banchirina bagwi chwng oro ma phai. Wanjwi rokno chwng muitu khlainani muchungo. Chini Maharaja rok bwswk khe kha gwnang, bwswk khe kha kuar borok. 184 jon chini rajotto khai thangnai raja rok. Every time I want to remind our Maharaja also, you must speak about that. Mo hano rokha khainani bagwi chini Birendra Kishore songrok, Radha Kishore Manikya songrok, bidesh ni joto sotru rok bai juddo khlaiwi chini mo hano borok rokha khlaikha. Borok ahaino raja hinjakya. CPM rok pirmani o kok ya. Raja rok sudu anondo khai rajprasado tongo. Moja phurti khai cholio. O kok chaya wanjwi rok pirmani. A kok chaya takhukrok. Chini raja rok juddo khlaiwi chini borokno agini simi guard ri phaikha. Mo hano borok rokha khaikha. Tini Maharaja chini kwthang tongkho Pradyut Kishore Debbarman chwngno banchirina bagwi tini juddoni bagwi bobo tini agogwi phaikha. Mo sukok chwng pokthana kok ya. Kumilla o jokhon jati danga nangkha chini raja rok wanjwi rokno oro jaga riwi se tini mo wanjwi rok chini jaga segwi paio hai. Chwng bono muitu khlai ma rwnai. Tini chwng pokthana kok ya. Maharaja tini bo je slogan tisamani, puila jati, ulo party. Onek borok chongnai rajniti khaikhe thogogo. Ang ani kokno sanai takhukrok. 17 bochor age chakri yakar kha, sabono thogokha? Tripura rajyo jodi kuno khoroksa borok Animesh Debbarma bai thogokjak khai, phaidi ang bai salai phaidi, ano bwsai sabaidi, samno ang thogok kha ba, o kok bo chaya. Tini Narendra Modi Bharatborsho vote manwino, neta wngwino, Pradhan Mantri wngwino tini chini bagwi no chaya bill tubuo. Chwng politician rokno chanaiwi chwkaiwi kaham politician se ma rohornai jagao IAS officer se jodi ekjon montri wngwi jodi sakai, "Mister Iyengar, you come to my office, bring that file," hinkai Iyengar se bo ma sanai, "Yes sir, I am coming." A politics aswk chengra salaiman kok ya, aswk nangya sokya kok ya, nangya sokya borok thani a politics thangwi se tini chini bukhuk Patal Kanya Jamatia hai borok ma sao, politician rok thogogo, politician rok kok phnangwi maya, wanjwi Tripura no sekka rajniti bai no, politics bai no kok sego, tini Biplab Deb class 8 jora porijak borok rajniti ni khomota bai no mukhyamantri wngwi cholo paltai hini thogogwi, paltogwi tini mukhyamantri Biplab Deb order rwkha bo kok di mo Tiprasa musuk rong kok di. Kokjak khna bwle chwng? Ang Biplab Deb no sao, Biplab Deb soijon borok kogwi Tiprasa rokni khorang no bondo khai manglak. You come, Mister Biplab Deb. Chwng thwini nan bagwi raji tongo. Chini nok kwrwi huk kwrwi, ang tini bo nok kwrwi kho. Onek borok ang swngo tangwi nok khaiya. Boron rang bai nok khainai. Boron rang bai nok khainai, nokha se nukhung. Hai phano tini jatini bagwi kok sai tongo. Neta rok bagwi nangya sokya kok sawi. Neta rokno bo chwng sogrinan kok ya. Bijoy Rangkhol, khulumung janok ang Bijoy Rangkhol hai borokno. Bolong thangkha, bolong phatar phaikha. Bijoy Rangkhol hai borok song tongman bagwi tini chini bukhuk song rok rignai borok kanwi tongo. Wng Jagadish Debbarma song TSF ni andolon khaiman bagwi tini chini kok borok sajago. Nanda Kumar Debbarma chini khoroksa rwchapmung kwrwng swi kwrwng borok. Nogendra Jamatia songrok jokhon college o poriwo, borok se kok wanjwi sabo aphuru, "Nanda babu, আপনার বাড়ি কোথায়?" Wansugwi de man, sei TSF jatiyotabadi andolon khaiwi rignai borok ma kannai, wngya khai choba cholenai Tripura o. Godok muya chakhi ma chanai, chaya hwnkhe choba cholinai. A TSF no tini chwngno ek moncho tubui tamo Tipra ha, tam Tipraland, tamo INPT, tamo NCT, Maharaj no porjonto ek moncho tini tubkha. Chini sei jatiyotabadi TSF, TSF ni chwngno tini ek moncho twi bai takhuk. Oro kwbangma rajnoitik dol achai mano, kintu mono chapna bo chini daitto wngnai. Tini chini dada Agur oro kok thaisa saka, bini Tipra ha party no swbai bo thansa wngnani bagwi raji tongo, jodi dophani samung tangna hwnkhe. Ang Animesh Debbarma ang bo sao, party ang thani kotor ya takhukrok, NCT ni tini ang chirwi, jatini bagwi jodi thansa wnglai nangkhe chirwi ang tini khibo. A party ang bagwi kotor ya, nangya sokya kok salaiwi, jatino oroi poroi khai kuno labh kwrwi. Chini Maharaja, chini neta wngna hwnkhe bini jibon no rokha khaina bo chini daitto wngnai takhukrok. Tini chini Maharaja no guard rijakya. Maharaja dukho khai koyek din age ekta kok samani ang nogo thangwi mukti khlaikha. Ekjon ex MLA ang Animesh Debbarma ang si tini guard tongo, PG tongo. Kintu Maharaja ani hani bubagra, mo hani malik borok se tini bono Tripura ni sorkar police riya, guard riya. Omoni bagwi no chwng ma hwno, ha simi ya chwng rajniti no ma seknai, rajniti bo chwng ma khainai. Sabo Biplab Deb, tini NC Debbarma borok, takhukrok nok chajak yangnai, ani takhukrok guli chai tongo, ani a montri rok kok thaisa saya, Biplab ni gana o achugwi sajago, দেশের আইন কানুন, রাজ্যের আইন কানুন যারা মানবে না, তাদের উপর গুলি চালানোই হবে। NC babu kok sai de mankha, Mevar kok de sai mankha, chajak ya tang de. Mono se chwng Patal Kanya songbai ma sanai, mo neta le periya, mo periya. Pernai no mar honai chwng. Pernai onek borok tongo. Oro Bijoy Rangkhol no nwng periya hwnai de. Tinta reserve seat, unreserved khlaijak no, Pramod Nagar, Charilam, ebong tei kaisa seat, Santir Bazar seat no Bijoy Rangkhol Rajiv Gandhi bai chukti khai no tini oro twi phaikha. Nwng ki Bijoy Rangkhol no periya hwnai? Ei dopha dopha ha ha hinwi sawi, nangya sokya kok sai, Bijoy Rangkhol hai borok, ang hai borok no tini bekar achugwi sikha. Chwng tam khlai manai tini, boni bagwi takhuk chwng ma sanai. Dophano sabo hamjak, tangwi hamjak, bo neta kaham, bo neta hamya, chwng abono se ma uansuknai. Joto neta no hamliya, vote bwsa lailiya, bwsanai ta nangya sokya borok bwsanai ta, maliya kana sarenda tamnai no phai bwsari phainai, bono ri sanai, boni neta, nok toslong phan kok khnai doba, Sachin Singh bai mama nungjakmang Tripura monok paikha hai se. A din jeno tei ta phaiji tong. Ang dayo ang Animesh ya. Ang vote bwsaya nok jodi sakai ta bwsa nin slai tep kwrwng phaikha hwnkhe ang tongnai. Ang somorthon khai tongnai. Kintu ang naiya. Ang naiya takhukrok. Naiya sokya borok tini MLA wngwi. Tongna se nok kwrwi a borok. Sorkar phaima 10 mas siko. Bong gari no ang se ma naiso. Om bahai gari. Boron puisa bai khaika. A periya neta rok birudde se chwng ma thanglainai. Joto neta ni birudde kok salai neta joto hamya a kok ge. Chwng ma chapnai chapna chini daitto. Citizenship Amendment Act Bill. Chwng nangkhai sorogo jang rai. Delhi thangwi bis chanai thwinai chwng. Tobo chini hano chwng buino yaphari hai. Chwng thansa wngde. Are Modi bap se hai. Ang khe Modi ni sao, are bhai ek chai wala. साला एक इंजीनियर के आगे उसको सर झुकाना पड़ेगा, वो क्या है? क्या आदमी है वो? Are chini Maharaja, master degree khaijak English medium cherai phun chini pangkejak. Bode Narendra Modi da chai wala chini Maharaj no painai. Rohorla chwngno team khai hai se. Kahe ka bhai Modi, boroni Modi hai se. Aboni bagwi ma sanai. Tabuk bui hinai mo BJP ni birudde mangnai Modi hotao desh bachao mane taklai kintu abono chwng Modi hotao ma tongnai. Bahai khe hotok lainani Maharaj soho, Patal Kanya soho, Bijoy Rangkhol saheb oro joto chini borom gwnang leader rok, chini borom gwnang Ranjit Debbarma, Ananta Debbarma hai borok bai joto kok thansa khai chwng kwrak tongnai, chikon wngmano luhani rod hai khe thangwi chwng swprak lainai. Tawana de, Kwbang kok saliya, tini jotono belai hambai. Dopha ayuk lokthung, Tiprasa ayuk lokthung, jotono hambai.